Koj siab tshaj plaws li nawb ib tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj ywg sawv daws. Tuaj txog tuaj pom niam txiv kwv tij neej tsa tej txhab pob kws, tsev tau pob kws li no ces kho kho siab kawg li. Li no mas thiaj li tseem tseem yog peb lub neej Hmoob nyob rau toj siab nawb tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj ywg sawv daws. Ib ob peb plaub tsib, tsib lub ntawm no yeej yog txhab pob kws tag nrho na. Rau lub sav, rau lub ntawm no yeej yog txhab tsev tau pob kws tag nrho. Txhais tau tias niam txiv kwv tij neej tsa hauv zej hauv zos no ces yeej cov laib pob kws ntau tshaj plaws li na tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj ywg sawv daws. Tej lub tsev pob kws khov ruaj nrees li no xwb. Ib tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg sawv daws, leej twg tsis tau tuaj ces tuaj na, tuaj txog teb chaws no mas thiaj txawj kho siab tshaj plaws li. Muaj me nas me noog quaj zom zaws thiab na, kho siab tshaj li na. Tuaj txog ces tsis xav mus vaj mus tsev li lawm. Thov txim rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj ywg sawv daws, vim rau qhov tias tsis muaj leej twg pab kuv thaij kuv lub koob rau kuv, kuv thiaj nej sawv daws ho tsis pom kuv los nej txhob xav li cas na cov phooj ywg sawv daws.